Abamenyi bekenyero kia Nyamasabo egotoka imegwodi ya Gisusu ebunge Nyaribari Masaba ritukulia lero niko basokana kwemunungariria obokoreri obube ase epara yamo iyo gatebekana yazirikire na kwirira obokoreri obube ase emirimo yabo ya botambe nibanyako bakoboria omorai bw'ichinseme cyo gusabarai konyako bakoneki ahuna epara yonkorosi gwere liko korobya obosombi ase chinseme cyo nagutumanyo mulikito Gabriel Yakunde. Abamenyi kurwase kenyoro kia Masabo ikigotoka se wodi ya Gisusu ebunge Nyaribari Masaba county ya Kise nigo ritwara lero baisokia na gusimika amatoke asebara kubwatikana no gotetika kwepara aseseme yom para ya ito igenke ronkori para ya ito igenke sike abana gaba kubukori kubairwe para se ramiere bamnyakoirwa bachi kogende school asetaje togweta bangire muna intu kai togwete ligune pigipigi chiko toguna magoro iba koko toroserie para aya bono ega togumukie bitonga toire baketunduba factory na ebuna ne para ya bora ega lie gocha gotuoyerie chai abandi nakirete chikura akagenda county assembly bono ntutokwe bolinga amo ne bichana byonsi bira nabangina nabagaga leo mane bakobori chikura ba mwakirete garako genda county assembly ngia ukwana ekare para ne borwara atokobo kulitwambo kingumbu noro chensa ene tente ono tukwa mchana to paka mumu ikinya gitari abangina bande abana baitu bakutaka konyora nyona abana bakonyora para ngende kiya tusungwire paka twarore nga Alex Mucharu uko muono nkanika ya Masabo nongi boira mchetini kutoka kaya kutoka diaspora lakini kerona chitega igali tukulia rengeria chuma ine igoneta igana ariko chembura ngutu yale ngaikandika rukorogatia korra muri bali kujamnere nkanyore ngobwe nkaira nangana basongo chiko cha mambindo tinyora abantu abokire basukumerele ngikireka kana chiko cha mambira are kasinya nigo baganiriye abaraya nene mono kurwase semo yego isokia na kubaroseria epara eyon olie mu gafano ito simbarati osomo chumbo itona rebodani manduku kiagara nere ngotokonyare onya kabwa tomoyo bugwanja batobekere pare inenge ekiagara ntunto bugati ko bwakonda kwansi njege ntoknale ngobori umugafano simbarati nare ko mubori na mutare ko tokonya onyoyo begetu ya musire mutare ko tokonya rende oye yo kaiga tuetere nona bana bagende sukuru bana bari kwa sukuru bakwamete kazi ngi garte ko boyia chanji kuwe ye gari eresa ego ikiraira nero bona ngendana ngo sabu mugapana na manduku inurende komore ni inu bali abanene otare ko toroserie para akorana na oyo Kingo reporter geteseni wanjete kyanda gikomike getembe kurwase ebunge Nyaribari Masaba county Kise nchenguruko Nyakundi Gabriel.